Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Ukertong jagaseng UDP na Mayrang Constituency, ubaderu u sitting MLA jang kanigathan, hagajing keren kajong u hagajing alang patba kabalapan lang men hagakat pratarek urempang hamadan mot tirat Mayrang Mission, uba Metbah ulah keren halor kajing keli, balabu dakaseng Congress kabaki ong ba u MLA lakhat san snem ukalampat la banle AA nakabenta ka Mayrang Constituency. Kat ba nakaliang uba Metbah ulat her kala da kabaong bagasurak kabakiya man lakasngi kadai kabala Wanrah hakapor jang kajinglang MLA kajang u. Hato, Haba Wanrah yang di development, lakalong hati surok, lakalong hati barberboy baju omdi, lakalong hati kam joka koi kafia hospital mentah, di hospital berufat mentah, bila terikam membawa konsulsi, dan suak kalai dom PhD. La sukakut untuk musim terekam mentara yang terekam. Nanti lawan rakyat miskin ibu ber nak bertak kami terdiri. Lawan rakyat miskin untuk tourism catai sisi suatu kor area kudoi sisi sekri kita nokraw. Nanti lah beritenan yang kita buat kani masuk sorong mengi kita bayar. Ke konstitusi melawan bebas orang yang tenan ikut disubah ke senang. Nanti lawanlah yang ikam ber nak bertai karep karyang lagi bau keluar Malaysia lagi bola lagi bau keluar Wanrah apa total baru lagi sepak ada keluar Hato aku akan buat dikeliling apa ni yang ini baru Hato kali kam Sniew mana kali kam Sniew lalu mau mesej dia kali kam Sniew mana lalu yang kali nak mentai tu big pada Hoi Aga TMC si Turki sentil Meghalaya Bantuan Aga TMC si Turki sentil Meghalaya Bantingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pun sawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pun sawa lawan kapor ka jingkelah